Tekrar merhaba arkadaşlar. Yeniden görüştüğümüze çok ama çok sevindim. Hello, Michael. I want to play a game. Bu repliği bazılarınızın çok iyi bildiğine eminim. Hangi film olduğunu söylememe gerek var mı? Tabii ki var. Saw, Jigsaw ya da Testere adıyla bildiğimiz filmden bahsediyorum. Bu videoyu epeydir çekmeyi planlıyordum aslında. Araya sürekli anlatılası başka hikayeler girdi. Sizinle onları paylaştım. Epey bir zaman. İşte ay videoları geldi. Matrix'in yeni filmi çıkacaktı. Onu es geçemezdik. Tabii ki Testere'den neden bahsediyoruz? Çünkü Testere filminin de yeni filmi geliyor. Aslına bakarsanız kocaman bir seri biliyorsunuz Testere. İşte ortalama 7 filmlik bir seri. 8. film geldi. Epey bir zaman boyunca bekledim. Şahsen beni hayal kırıklığına uğrattı. Çünkü Testere'nin gerçek izleyicileri Testere'yi sadece bir kan, işkence, ölüm ya da bir korku filmi olarak görmez. Koskocaman bir hikaye ve altında altyapısı çok sağlam bir metin, çok sağlam bir kurguya dayalı bir projeydi Testere sevgili arkadaşlar. Müziği, hikayesi, oyunu, mesajları gerçekten onu diğer filmlerden ayırarak, diğer korku filmlerinden ayırarak kült film mertebesine ulaştırdı. Tepe'nin Gözleri, Korku Kapanı, işte Otel gibi bazı filmler böyle sadece kan ve dehşete odaklanmıştır. Yani hikayenin neden öyle olduğunu bilmeyiz. Bu insanların, o gençlerin birden neden ormana gittiğini ve öldüğünü bilmeyiz. Böyle mutasyona uğramış gibi garip bir varlık ya da garip bir yaratık ya da kafasına bir tane maske örtmüş bir deli birdenbire herkesi doğramaya başlar falan. Bu filmlerle Testere gibi filmleri, altyapısı olan, sinematik olarak çok güçlü anlatımı olan filmleri bir arada değerlendirmek bence çok büyük bir hata diyorum ben. Gitmene izin verebilirdim. Ama bunun sana faydası olmazdı. Yine de ne yapacağımı söyleyeyim sana. Hayatını kurtarmak için ruhunu çürüten, ahlaksızlığı açığa çıkarmak için bir alet vereceğim sana. Testere sıra dışı bir aklın, kimine göre bir seri katilin, kimine göre de sağlam felsefi alt metinleri olan bir düşüncenin, bir olayın öyküsü ya da bir kişinin öyküsü diyebiliriz. Evet, filmin içinde cinayetler var. Testere birilerini buluyor, tespit ediyor. Daha sonra da onları öldürüyor mu? İşte burada bir mesele var. Birini öldürmekle birine seçim hakkı vermek arasında bir fark olduğunu söylüyor Testere. Ve zaten tüm bu işin başlangıcı, yani o 7 film boyunca Testere'nin hikayesini izlerken, John Kramer'in hikayesini izlerken, onu insanları avlayan bir avcı durumuna getiren sebepleri görürken ne demek istediğini de anlıyorsunuz. Uyan artık! Bu insanların mahvettikleri hayatlara zerre kadar saygıları yok. Ancak ölümle karşılaşınca o zaman hayatın değerini anlarsın. Hani ben sizinle bir oyun oynuyorum. Bu aslında bir oyun. Bu kendi yaşamlarınızla, kendi zaaflarınızla, hayata verdiğiniz değer ve yaşama arzunuzla bir orantı içerisinde bir oyun ve ben size bunu somut hale getiriyorum. Gerçekten kendi zaaflarınızla yüzleşmeye ya da yaşamaya ne kadar istekli olup olmadığınızı size sormaya geldim diyor Testere. Oyun oynamak istiyorum. Doğum anında elde ettiğim bütün ayrıcalıklara ve avantajlara rağmen hapse tekrar ve tekrar geri döndün. Zincir altında özgür olduğundan daha rahatsın. Bu akşam ne kadar ileri gitmek istediğini göreceğiz. O zincirleri sonsuza kadar kır ya da öldür. Kurbanların üzerinde bulmacalar bırakıyor. Puzzle'ın büyük parçasını görmenizi bekliyor. Tuzaklarındaki parçalar sembollerden ibaret ve kurbanlar o sembolleri bulamıyor. İnsan yapbozumun en can alıcı parçası hayatta kalma içgüdüsü. Korku gerilim türüne yepyeni bir anlayış, felsefi bir bakış, bir zemin kazandırdı Testere. Hatta James Wan diye bir senaristin, James Wan diye bir yönetmenin var olduğundan haberdar olduk. O da daha sonra kendi korku sinemasını, kendi markasını oluşturup karizmasına karizma
ekledi. Şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bir kere bazı bilmemiz gereken şeyler var Testere ile ilgili. Testere filmi bir cinayet filmi değil. Şimdi diyeceksiniz ki ne alakası var, hani kan, ölüm falan değil işte. Tek ailem oydu. O adam şansı hak etmiyordu. Hayvanın Herkes tekiydi. bir şans hak eder. Akan kanı görmedin. O herifin kardeşime ne yaptığını görmedin. Öldürmek iğrenç bir şeydir. Bana göre. Testere filmi standart bir korku filmi en azından değil. Testere filmi asla bir işkence ve kan filmi değildir. Diyeceksiniz ki Testere filminde bir sürü işkence ve kan var. Bazen olaylar görünenin arkasındadır. Yani gördüğünüz şey tam olarak size anlatılmak istenen şey olmayabilir. Cinayet ya da kan filmi görmek istiyorsanız size tipik örneğini az önce verdim zaten. Testere kapanlarındaki ölümler filmin gerçek amacı değil. Yani oradaki iğrenç ölümü size göstermek değil amacı. Ölümlerin arkasındaki neden ve kişilerin yaptığı seçimlerdir. Kendini öldürmeye mi çalışıyorsun? Güvenli olmayan bir kapıdan asla geçemeyeceğini biliyorum. Hala hayatta olduğunu düşün. Kurallara çıktı ve uyarılmıştı. Seçim senindir. Güvenli olmayan kapıdan geçme. Asla güvenli olmayan kapıdan geçme. Bu gece saplantımla yüzleşiyoruz. Kendi hayatlarında onları o kapana getirene kadar yaptığı seçimler, yaşamak ve ölme arasındaki ikilemde yapacağı seçimler Testere'nin gerçek planını anlatmaya çalışıyor. Filmde Testere'nin insan doğasına da ne kadar hakim olduğunu görüyoruz. Yani insan aslında büyük bir bulmaca değil ama seçimlerimiz kesinlikle çok büyük bir gizem. Hangi seçimimiz bizi nereye götürüyor? Biz atacağımız adımların bizi nereye götüreceği hakkında en ufak bir fikre sahip değiliz. Sadece varsayımlarımız var. Testere de bu yüzden seçim kavramı ile ilgili ve gerçekte yaşam arzusu, hani gerçekte ne istediğinle ilgili o kapanın içindeki insana bir şok etkisi yaratıyor vurduğu darbelerle. Merhaba Amanda. Sen beni tanımıyorsun ama ben seni tanıyorum. Bir oyun oynayalım. Testerenin amacı aslında kişiyi yeniden doğurmaktır. Hayata bakış açısını değiştirmektir. Varlık yokluk ikilemi arasında düşünüp varlığını bir başka boyuta, daha gerçekçi bir zemine taşımasıdır. Bir anlamda Testere aslında sınav dediği bu oyunlardan kişinin kurtulmasını ister, kurtulmasını arzu eder. Daha zamanım vardı. Zamanım vardı. Neden o kapıyı açtın? Bunu sen yaptın. Hayır seni sen yaptın işte. Testere seni sınıyordu pislik herif. Testerenin kapanında kişinin başkalarına ve özellikle kendisine çektirdiği işkenceler bu kişilere deneyimletilmiştir. Ve bu işkenceyi yaşayıp yaşamamak kişinin kendi tercihine bırakılmıştır. Zeki, kibar, sevgi dolu bir mühendisin insanları tutsak alarak onları sınayan bir suçluya dönüşmesinin öyküsü çok vurucu bir şekilde anlatılmakta. Yani filmde kullanılan çok akıllıca ve doğru zamanda kullanılan flashbacklerle de bu duygu seyirciyle bir empati yapacağı şekilde de yaşatılmakta. Bu sayede sinema severler de John Kramer'in hayat detaylarında ölüm, suç, ceza, seçim gibi kavramları tanıyarak ve bunu kendi hayatlarında düşünerek kendi muhakemelerini yapma fırsatı bulmuş oluyorlar. Serinin kocaman bir bütün olduğundan bahsetmiştik. Pek çok bölümde farklı atıflar var. Yani birinci filminden üçüncü filme, üçüncü filmden ikinci filme, dördüncü filmden yedinci filme vesaire atıyorum. Değişik bölümlere, değişik durumlara atıflar var. Size bunun çok sağlam bir kurgu olduğundan bahsetmiştim. Sadece tek bir şey söyleyeceğim. Dinlemek istemeyen hemen şu anda ileri alsın. Siz dördüncü filmi heyecanla izlerken filmin finalinde bir bakıyorsunuz üçüncü filmdesiniz. Sevgili arkadaşlar, üçüncü filmle dördüncü film meğerse aynı anda yaşanıyormuş. Alın size kurgu. Ben başka da hiçbir şey söylemiyorum. Boşu boşuna ona jigsaw ya da yapboz demiyorlar. Filmin hikayesi koskocaman büyük puzzle'ın parçalarından ibaret. Testere diyor ki sen ancak gerçek bir ölümle, yani insan gerçekten
sadece ölüm korkusuyla yüz yüze geldiği zaman yeniden doğup hayatını değiştirebilir ve hayata bakış açısını değiştirebilir. Testere'nin vermek istediği mesaj bu. Tobin Bell röportajında da zaten, yani Testere'yi oynayan aktörün röportajında da o da Testere'nin vermek istediği mesajın bu olduğunu söylüyor. Yaşama şükretmemiz gerektiğini söylüyor. Bu terden de kurtulamadık. Yaz boyunca sürekli karşınızda şöyle atıştırıp duruyorum, kusura bakmayın. Yaşamımıza şükretmeliyiz. Seçim şansımız var. Her konuda yaşamımızı daha aktif, daha donanımlı ve daha iyi hale getirmeliyiz diyor. Aslında Testere'nin gariptir ki herkesin katil olarak gördüğü o zeki mühendisin de yapmaya çalıştığı şey bu. Sadece bunu yasa dışı bir şekilde yapıyor. Testere'ye bir spin-off filmi geliyor. Şimdi bunun ayrıntıları çok netleşmedi. Sadece bilenler bilir, komedyen Chris Rock var. Senaristliğini üstlenmiş ve Testere'yi yeniden ortaya çıkarmak, yeni bir hikayeyle, kurguyla yeniden ortaya çıkarmak istediğini anlatmış. Beni çok heyecanlandıran başka bir şey var tabii. Samuel Jackson, çok sevdiğim bir aktör de Testere filmlerinde gözükecek gibi duruyor. Testere'nin o efsane birkaç filmin yönetmeni olan Darian Bousman da filmin yönetmenliğini üstlenecek. Heyecanla bekliyoruz. Oldukça şekillenmiş, belirlenmiş. Tabii Tobin Bell yani olmadan Testere olmaz ama nasıl olacak ben de bilmiyorum. Bakalım, sadece heyecan paylaşıyorum şu anda ben sizinle. Hem de fena halde. Lafı her zamanki gibi çok uzattım, farkındayım. Lanet olası çenem hiç durmuyor. Özetle şunu söylemek istiyorum. Testere serisini baştan sona izleyin. Ön yargılı şekilde izlemeyin. Önemli bir metin olarak değerlendiriyorum ben Testere'yi. Ben her zaman aynı şeyi söylüyorum. Bakış açısından bahsediyorum. Günümüz insanının iletişim anlamındaki en ciddi problemi bu. Bakış açımızı değiştirmek zorundayız. Farklı bakış açıları, daha yaratıcı, daha nitelikli bakış açıları bulmak zorundayız. Hem kendi hayatımıza doğru hem karşı tarafa doğru. Kitapta, filmde, müzikte, televizyon programı da, aklınıza gelebilecek her şey bir standart iletişim metni ve biz bundaki bakış açılarının nitelikli ve kaliteli olmasını istiyoruz. Sizinle görüşmeyi çok daha fazla uzatmak isterdim ama maalesef uzatamayacağım. Oyun bitti. Her şeyin bir ömrü var. Çok uzun videolar yapmayayım ki sıkılmayın diye düşünüyorum. Yani izleyen olsa aslında uzatabilirim de ama neyse. Yani her zaman olduğu gibi bu videonun, bu içeriğin de sonuna geldik. Oyun bitti. Sizinle konuştuğum zaman nasıl geçiyor anlamıyorum ve çok konuşuyorum, farkındayım. Bir araya geldiğimizde sürekli her şeyi anlatmaya çalışıyorum. Bu yüzden de bir türlü videolarımı kısaltamıyorum. Kısalığına göre mi değerlendiriyorsunuz? Ama ben sizinle beraber olmaktan, bu anı paylaşmaktan, sizin için, sizin karşınıza çıkacağım diye heyecanlanmaktan gayet keyifliyim. Umarım siz de benimle bir arada olmaktan az buçuk da olsa heyecan duyuyorsunuzdur. Gerçi hani abone sayımda böyle ciddi artışlar olmuyor. Hatta böyle ayda bir kişi falan abone oluyor ama herkesin canı sağ olsun. Yeniden bir araya gelmek için sabırsızlanıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hadi bana eyvallah. Sevgiyle kalın.